Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasobo kita balik ke sana di Alkawi Minang Channel. Nan Mbak Buni pantun lurilah jalan Kapayokumbuah, babelok jalan Bibiaro. Pado manahan hati rusuah, dia barabak kita samantaro. Ojo bismillah dendang dimulai lah dimulai. Olah nak didulangai, olah sadulangai kapan dulang ame di bangku oh didulang sadulang lai pandulang ame diwangko diulang saulang lai oh panjapui rabab nan tinggal ucap kona. Oh kini baiko malah nakelo, onak samo sanang dalam hati saja di dalam kiro-kiro mai. Oh layang-layang dona tabang barampe, oh marau dona ke tepi jalan, oh bamulo rabab kadigesek badan takana juntung para saya nena
Jiko dibaca para saya ramu radam dona dalam hati. Iko wana dona si badan asyang urang. Oba lain diri dena kamano lawadan kabateng kang sakit bak cando alun dape ube olai dicubunan bak urang untuang nanelo alun judang ape denae bajalan sakuli liang urang baca dolengan olah bau saon enak siang do malam nasib di wadah nenai alun baru malam maco badan dona taman nuang sakit kamano badan kabatenggang odi gumamisa mangana untuang o bare joringan enai o batang buang surang donai ho sakete indah denai menyasa diri mungkin latak adia surat badan Oka Tuhan badan basara diri untuang baru bang oh nasib badan tenai luruilah jalan dona payo kumbu obat simpanglah jalan di biaru yang malam dona manangguang ngerusua musim pabilo denai okasana nyon denai harinan sadang pukul 1 anda mendalang pukul 2 tolat takkan rabab disiko dulu nanti kan rabab sudah iko osana luluh banah padi di balam di banih tanamkan dulu ramu banah hati di dalam digalak manikan dulu baiklah mau ama desana
Ambo ulang pantun di rabab tadi balik hari nan sadang pukul 1. Hendak menjalang pukul 2. Kita letakkan sementara rabab dulu. Basubuk kita jo episod rabab sesudah itu. Terima kasih banyak dun sanak ambo. Dan sekali lagi tak bosan-bosan aku support, dukungan dan bantuan dari dun sanak kesadonyo untuk subscribe, like dan share video-video dari ambo di Alkawi Minang Channel. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.